Aithnítear Cósta Thiar na hÉireann cheann na bealaí farraige is mealltaí agus is iontaí ar domhan. Cothaíonn agus múnlaíonn acmhainní agus áilleacht na farraige an mhuintir a mhaireann taobh. Is duine don phobal sin mise agus tá mar tuairt faoi chamchuairt ó dhún nGall ó dheas go Ciarraí, le léirgus eil ar ghuachlainn, saibhreas agus cultúr mara an Cósta Thiar. Agus le feiceáil go dtí go léidir agus tá an saol is sneamh a bhéitheán na bobail cois Cósta.